Bosan ni. Nga rumah-rumah ndak ado samba. Kawan malah ya. Si Bibi eh. Si Bet ndak ado. Iyo, nga ado ni. Bosan ni. Dia cari ang ni. Manga ni, Den? Cari ang, Bang. Kangen ni. Iyo. Iyo. Ih, jajok ni lah, Bang. Itu si Bet mah. Ngobet den, Bang. Kangen den lah tanyo. Yo, ma tahu obet, ang. Oh, iyo, patang apo? Ha? Kito obet tangah ma? Patang kini. Patang kini dak obet den doh. Kiri, Bang. Weh, kiri. Itu indeh, tu cikunek kapalo nampak tu, ah. Deh. Itu, awak telepon, ah. Manga penyok? Kangen. Dia. Ayo, telepon, ah. Siapa yang? Ana do, dang. Ih, si Farid. Kali juga apa tapi Nomor, nomor lah. Hah? Nomor eh? Ado HP ni, Mbak, tadi dang. Mau beli nomor kan? Iya, dah. Lo. Eh, sia lo nelpon ko deh ni. Oh, si Bowo mah. Sinyal. Ih, manga ka den ado? Cari sinyal, Bang. Ado sinyal siko, dang. Lo. Awak. Di ma, Bet? Den di Padang kini. Di Padang, dang. Manga Padang? Hah? Manga Padang, eh? Tobih deh, dang, pulang kampuang lah, dang. Kampuang ni, mah? Padang, kin. Ya, biar, biar. Oh, oh. Eh, keram dimasang. Gaduah den main game jang. Lah, Kom. Tapi sia bunyi, Bang? Lebih lah. Eh, siapa warga mungkin, ah. Oh, siapa warga? Eh, itu lah. Hah? Bisuak awak gi surprise lah. Surprise? Ya. Surprise tu ado? Kejutan, kejutan. Kejutan? Ya. Dak kue dah? Iya, kejutan ya, nah. Nah, iya. Manga surprise dah? Pai ka Padang, Kak. Ka Padang, Kak? Ya. Sakian dah sia? Ndang. Hah, tu ndak ado, ndang. Tu ado, dak kini deh. Api dak ado, ndak ado. Dak ado. Jadi, tinggal, ado, tinggal di kubu, ah. Jondang. Ya. Deh. Zuak pai lah. Deh. Siap lah tu. Kini? Ya. Iyo. Eh, kini lah. Kini. Bawa baju nyak, nyak. Eh, tu kan kini dah jadi ya? Eh, pai lah tu. Bau nanya. Tak sampai dulu deh. Pai lah. Dah. Ko preman taragak jo den ka ko. Cak den lagi surprise paja. Baliak den sangka kan. Iyolah. Siap den baliak sangka. Lah. Sajuak pagi lai. Ka Padang ni dek ko. Bowo ma nyo? Dek tingga ni dek ko. Eh, capek-capek cik tu. Dek tingga ni dek ko. Cik, cik. Bowo. Bowo. Ya, di rumah. Eh, dek tingga ni dek ko. Oh, ndak ado paja doh. Eh, mai. Eh, kamar lakang dak? Cik lakang tu. Oh, ndak ado ni. Ah, iko. Kamar tu. Mai. Ni, sia lah? Eh. Ni, ang ajuin den, ang. Mama. Pagi hari lu. Nanti sudah. Hei, jatuah baju aja. Soal yang. Eh, alah, nan datang pagi. Paja lolok. Eh, ku pajanyo. Pagi ni tibo siko. Jang, Mang. Ngantuak tu deh lu. Padang, jauah dah. Eh, itulah. Mandi, mandi lah. Ayo, tunggu siko deh. Aduh, jang. Oh, Mang den. Cik gadang. Lamo. Datang pagi salah lah. Lolok den. Aja lamo mandi sudah tu. Yang limo tibo rumah tu. Lolok. Kini je jago. Lolok lah. Mati lah, Yin. A few moments later. Ah, jadi. Ilang, eh. Eh, lolok tu, eh. Apo? Weh, sia gaduah. Lalok. Dia bayar, eh? Weh, siang je memang. Lamang lai. Dia lolok ni. Iya, lah, lah, lah. Dia tak dia nanti. Eh, mang kalok tentang siang. Iya, lah. Lah, pe, ko. Aku mana dah? Ima pandai tentang. Ima pandai, pandai. Ya, iya. Ima pandai dah. Oh, yang mana dah je lo. Alah. Oh, helm tu dia ndak ada dah. Tu helm sah. Ini. Luan dah ni kan. Dah lalok, eh. Cek lah. Lapik lah, lapik lah, ya. Ma buek helm nang lah. Di kursi. Helm dah. Eh, lah, mau mati kan. Bantu, dia bantu lah. Iya. Cek dah ada nak. Banyak lah. Boleh ya lah. Okey, cek. Eh, cepat, cepat lah ni. Ah, sekarang. Aduh lah. Eh, di Padang nak kena asker ah. Aduh, jauh. Bulu tepi jalan ko, tepi pikir jalan deh. Bang, oh. Eh, ni deh. Pikiran tu dulu lah. Dulu pintu. Eh, masuk maliang, Bang. Tapi pembantu ado. Aman tu lah. Oke, Bang. Apa lo? Indah ini. Pak. Nah. Pada den Honda. Yo, ang nambuak Honda beko ado polisi ko, Pak? Bapak aden dek ko. Ni bilang lah, Pak. Yo. Ko bali sekarang ko. Yo. Ah. Ah. Di Wontiang. Ko ado simpang, masuk ah. Ah, tahu den. Yang tahu, Nyang. Yang tahu jalan nang, Cang. Patang cek nenek den, duruih jo urang. Oi. Yo. Luri ko luri ka ma ang. Eh, ma tu, eh? Cek. Ah. Kate. Kate doh. Yo, kate. Pasti dak? Pasti. Sip. Nah. Yo lah. Mau? Mobil tu. Masak yo Padang dingin, Nang. Padang dingin, Mang. Ah, tu lah. Aku dingin siko. Dulu, dicubo ajo di sini dulu. Apa? Ah, kate. Serius lah. Yo, cek kamar ikut dia kate je. Urang rami lah kate lah. Yo, urang rami kate tu, entah kate. Lah. Bisa pipis ah. Pipis ko deh, goblok. Ma pipis ko? Ado dong masuk di sini doh. Caliak dalam, Bang. Ado WC nak lah. Saya ado WC sudah. Caliak lalu. Masuk dalam, Bang. Dalam lalu. Ang dak ado lah. Tidak pipis dah jadi, Bang. Halo. Capek, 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 capek. Pipis lah, Bang. ko, deh. Deh, deh. Eh, tu jam a godang ni. Kalah lo jam nenek. Eh, ko baliak paja ko. Ajak paja situ kan. Gila sekolah kan. Tak bayar parkir. Laju ni. Ni dak siram lah. WC duduak, bisa main nyongkok. Duo di ma, eh? Tak tinggal ni tau. Ha, itu nyo. Cak yang kajut je tu. Eh, lamo, Jal. Maaf, Jal. Ini ibo lah. Bah! Lamo nah. Alah, Mang, lah saja. Yang siram ni. WC duduak, Mang. WC mah ado jamban, lagi papan duo. Dah. Kok situ? Apo, ah? Kan. Ikan. Itu lah. Pulak pai padang, alih lah. Beko lo. Batua. Ado nampak jam godang sudah. Jam godang, ah, Bang. Godang iko jam dia. Iyo. Sini lah. Eh, sini. Lah. Liburan ntar, Bang. Liburan? Yo. Apo ado? Lupa dah lah. Gadang jam lah. Gadang jam lewat. Katrok ang lah. Gadang jam dah. Padang ado jam, eh? Ih, bilo bik di Padang balik ko? Itu lah dah. Eh, Padang. Iko bukik, oh. Ah, bukik. Itu baco urang, ah. Eh, eh. Jauah meleset tak, Mang? Iko aku dulu tadi, yo. Salah, salah teknik tadi. Tai, ah. Cuba, ah. Tak, betul-betul lah. Betul-betul. Apa yang tadi, Mak? Eh, eh, ado lah. Pinjam kan bayar tahu tak kau? Ha? Ambil lah. Ang ado lah. Ya. Ang ado. Ya lah. Kami tak gaduh tu. Yo gaduh urang yang kamera. Ah, lah. Mana jadi urang kamera yang? Aku penting jam kadang. Gaek ni ambiak lah. Ya, ya. Ini nak jalan panjang tu, Mak, tu. Oi, sa kubu, oi, sa lah. Sa dang. Eh, baca dulu tu. Tak tahu salah kau. Baca dulu tu, betul. Tu, Mang, urang kamera tu, tu. Itulah, Den. Tengok. HP beruntung kali, Pak. Kau cari urang, Mang. Tak tu, tu. Langsung lah. Tengok, Kak. Baca gitu, no. Dia nak lain-lain lah isi, Mang. Tak, tak ada, Pak. Tak ada, Pak. Ah, yang ko tahu mak ni isi lain. HP urang ke tak apa? Motor, Den. Betul. Ya. Ah, gaya. Dua, dua, tiga. Tiga. Bila yang lain? Sebenarnya lah. Nah. Satu, dua, tiga. Nah, lah, lah. Eh, Rahmat, ni kau jangan selfie lah. Lah. Tanya Biang. Ah, ada. Pencak sebelah. Pencak aku malu. Duduk-duduk lah. Dalam tu lah. Piti dak ado doh. Eh, dah nak lah duit piti, eh. Tu lamak lah. Duduk-duduk, Bang. Ngemis-ngemis. Ngemis lah, piti dia banyak, eh. Saya nak lah. Tapi piti dak ado. Eh. Ni, ni, Bang. Oh, gadang jam gadang, eh. Yo, gadang. Namo jam gadang. Iyo lah. Gadang, ah. Gaek dia ambek lah. Ndak bisa bakubu aku, no. Ari lah, di ma datang ni kubu urang. Kubu si selo sawah. Di sawah, sawah kan gadang. Eh, rugi lah urang tabanam ko, Miang. Mai sa tabanam. Sia foto dia? Si foto selfie ado di. Pameran si Bet kan? Iyo. Jadi itu doh. Ha? Rancak pai alih. Pai ko malam tibo gadang ko. Pai alih? Iyo. Siko rancak jam 2. Dia mati lah den kangen si Bet. Eh, den kangen lah, Miang. Tapi alih? Pai alih? Lah. Lah. Eh, kama? Siko awak parkir situ dia. Dia hitam doh. Eh, tu kama, Miang, lebih dah nah. Eh, iyo, iyo.